Nyob rau puag thaum ub ntawd ces txawm muaj ib lub me nyuam nroog, muaj ib tug txiv huab tais, tiam sis nws laus heev lawm, yog li ntawd nws xav nrhiav tus uas los hloov nws tus huab tais cov liaj mej pej xeem mus rau yav tom ntej. Yog li ntawd nws thiaj li hu tag nrho cov tub hluas nyob hauv lawv lub zos tuaj sib tw seb tus twg yog tus uas yuav los tuav tau nws tus huab tais. Yog li ntawd hnub ntawd txawm muaj plaub tug tub hluas loj siab thiab zoo nrog ntxiag tuaj sib tw. Peb sawv daws sib saib yav tom ntej seb leej twg thiaj li yuav yog tus uas txiv huab tais xaiv los ua nws tus huab tais na. Koj npaj teb txiv huab tais lo lus tom ntej no na, yog hais tias koj tau huab tais ne koj yuav ua li cas? Kuv thov teb koj lo lus no txiv huab tais, yog hais tias kuv tau los ua huab tais lawm, txij no lawm yav tod kuv yuav yog tus loj thiab kav tag nrho lub teb chaws no. Los tus ntxiv thiab os. Ntawm no yog txiv huab tais cov lus na, yog hais tias koj tau ua txiv huab tais lawm koj yuav ua li cas mus rau yav tom ntej? Yog hais tias kuv tau ua txiv huab tais lawm, kuv yuav sau se hnyav tshaj plaws hauv lub zos no, kom kuv yog ib tug huab tais uas muaj nyiaj thiab nplua nuj tshaj plaws nyob rau yav tom ntej. Txiv huab tais thov caw tus txuas ntxiv. Yog hais tias kuv tau ua txiv huab tais na, kuv yuav muab tag nrho cov neeg hauv zos no los ua kuv qhev, kom lawv paub tias kuv yog tus loj thiab tus keej tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no. Txiv huab tais thov caw tus txuas ntxiv los hauv no. Nyob zoo txiv huab tais, nyuam yaus thov pe hawm koj. Nyob zoo txiv huab tais, yog hais tias lam muaj txoj hmoo, kuv tau los ua huab tais lawm no, kuv yuav los coj liaj mej pej xeem niam txiv kwv tij neej tsa los ua noj ua haus kom sawv daws muaj noj muaj haus, kom tus muaj los ho pab tus pluag thiab. Kuv yuav ua kom sawv daws muaj txoj kev kaj siab thiab txoj kev vam meej mus rau yav tom ntej. Kuv yuav tsis pub kom lwm haiv neeg luag tau peb haiv neeg Hmoob ntawm no. Kuv tus tub dag tub num na, tus uas puas tab niam qhov dhau ntawm no, tus no yog tus uas kuv xaiv lawm ntag na. Kuv xav hais tias tus ntawm no thiaj li yuav yog ib tug huab tais zoo uas yav tom ntej yuav coj laj mej pej xeem los ua noj ua haus thiab tsis pub niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txom nyem lawm. Yog li ntawd kuv xaiv tus no lawm na, koj mus hais rau nws. Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab uas hnub no nej cov tub hluas txawj ntse tuaj nrog peb txoj kev sib tw hnub no, ces txiv huab tais yeej xaiv Tub Vaj lawm na, Tub Vaj hnav tsho dawb ntawm no na. Txiv huab tais yeej xaiv nws los ua peb tus huab tais nyob rau yav tom ntej lawm, vim hais tias nws yog ib tug neeg txawj xav. Yog li ntawd nrog koj zoo siab nawb Tub Vaj na. Tag kis lawm rau yav tod ces koj yeej yuav yog peb tus huab tais nyob rau peb lub nroog ntawm no lawm. Yog li ntawd txiv huab tais hais tias koj mus tsev koj kav tsij npaj thiab npaj siab tag kis koj tuaj hauv peb lub vaj loog no na. Yog li ntawd Tub Vaj thiaj li tau yeej thiab nws thiaj li tau los ua ib tug huab tais nyob rau hauv lawv lub zos ntawd lawm. Txij hnub uas Tub Vaj tau los ua huab tais rau lawm yav tod ces uas cov liaj mej pej xeem nkawd thiaj li tau noj qab nyob zoo thiab thiaj li muaj txoj kev vam meej lawv cuag nkawd lwm haiv neeg lawm.